Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m kà vgō nø vshuqrì svng gv̀msùng tvlēò we kà shvbóng Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 11 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní íe. Angmaqí yadv́ng pv̀n tá ma nò nø Yerusalem svng angmaq tuqlv́m wáshì dvgvp Gvray móngdàn nø cancan ni búnglv́m dv́nshì pà íe wa bashà rìí dvda mò rvtnø Yesuí kà shvbóng vrá tiq lùng shø̀ nòe. Angí shø̀ nò we nø dvgùng vl we vgo zǿmshú tiq pè nø koqkv́m vyā vtoshìlv́m dvpvt vrúm móng svng dí dá ngí vrá vdè móng svng vtv́nglv́m dvda mòe. Wervt ang vshuq 10 gǿ goqà nà dá ngí gv̀msùng 10 mìna angmaq svng tvlēò nø ngà mvtuq rang dv́ngte yalòng í wulaq èwà dánøng a lòe. Iwe angmaq bashà rì nø ang svng shvngōshì rvtnø ang mèpvngpvng vsvng dvzá rò nø nøngmaq nø yapè svng nøngmaq mvdv̀m koqkv́m wáshìlv́m lòng svng mvshù ngì a lòe. Iwe wepèí koqkv́m vyā vto lún bǿà dá ngí vtv́ng ráì kvt angmaqí wulaq waò yv́ng kèní kadv́ngte po lúnaq mà we svng shálv́m dvpvt angí gv̀msùng tvlēaq mà we vshuqrì svng go dvzá ròe. Nv̀mlat pè di ráì nø vkàngpèá nà gv̀msùng tiq mìna lòngí nø vrá 10 mìna po lúnshì bǿì a lòe. Angkàngpèí ang svng vdu døni èwà bǿà vshuq shvlá pè nàí nø cv́m vtvng we bv̀nlì taq nøt tǿng kv́mv́m nàrvm rvtnø wamà 10 lùng svng øp dvzv́re a lòe. Vní pè wapè di ráì nø vkàngpèá nà gv̀msùng tiq mìna lòngí vrá pungwà mìna po lúnshì bǿì a lòe. Angkàngpèí ang svng nà svng gø wamà pungwà lùng svng øp dvzv́re a lòe. Vrá tiq pè di ráì nø ang svng vkàngpèá nà nà gv̀msùng mìna nø paqzitní mvcheq ngò nø gv̀r yv̀ngà. Pàwá wani nà nø nøt zaq pè èí rvtnø nà svng svrenge. Nà nø nàò mvíí rì taqkèní èlushì pè èíe. Nàí màwūnshaq rì kèní gø dèkømvm pè èíe a lòe. Angkàngpèí ang svng vshuq mvgv́m nà nø nà nònggøp kà kèní ni nà svng ngàí kà rvtlv́m íe. Ngà nø nøt zaq pè ǿngà nø ngàò mø̀í rì kèní lúngshø̀ng nø màwūnshaq rì kèní dvkømv́mò we svng nàí èsháò nìnø ngà vtv́ng dang dvgvp vrv́ng nvng mvzv́n kut wa vtv́ng lúnlv́m rvt ngà gv̀msùng lùng nø pàwá gv̀msùng døm taq mègà lò má a lòe. Wekvt angkàngpèí shvnvng riprì svng dvká mò nø gv̀msùng tiq mìna lùng nø ang wur kèní èlùnøng nø gv̀msùng 10 mìna v́lò pè svng èzínøng a lòe. Iwe angmaqí ang svng vkàngpèá ang nø 10 mìna v́làòe a lòe. Angkàngpèí nø ngàí v̄la nìni v́lò gǿ svng nø rvma daqòe. Màv́lò gǿ kèní nø ang vdá dv́ngte gø vtvngv́m bǿòe. Ngà svng ngø̀nshà wáshì nø ngà nø angmaq mvdv̀mø koqkv́m wáshìlv́m mèwv́m we werì svng èshvrvtnøng. Ngà mv́rdv̀ngø èshvtnøng vl lú ngòe a lòe. Angí yadv́ng pv̀n shǿn dv́ng bǿà mèpvng Yesu nø angmaq vzv̀ngzv̀ng Yerusalem svng ngvngá mì. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maq nøngmaq gǿ vrv̀m kaq Gvrayí talv̄n tvlē we bv̀nlì rì taq tøptøp wa vhá v̄l lún dø dvzaqshì lúnlv́m rvtnø dvkv́m we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.